Selamat sore pecinta ayam hutan merah Sumatera dan pecinta unggas. Selamat pagi yang menonton pagi hari dan selamat siang apabila menontonnya pada siang hari. Aden Aji akan membuat video konten tentang ayam hutan merah Sumatera yang kemarin itu mengeram sobat ya. Kok kemarin mengeram? Kemarin ada di kandang di dalam kandang kemarin. Jadi untuk hari ini Aden Aji akan lihatkan, karena Aden Aji sudah taruh di luar sobat ya. Ini sobat, dia posisinya ada di atas. Nah itu sobat. Itu dia sobat. Kemudian Aden Aji akan masuk ke dalam kandang sobatku. Dan telur yang tadi ngeram itu sobat, ada 7 butir. Orinya masuk sobat. 7 butir telurnya. Dan itu jantannya. Sekarang jantannya yang original itu Aden Aji jadikan satu sahabatku. Sini sahabatku ya, sambil bercerita. Jadi sahabatku, ini orinya sekarang bersama-sama dengan betina ori juga sahabatku. Karena betinanya itu sudah pada mengeram semua sebagian, dan sebagian lagi betinanya itu sudah membawa anaknya. Jadi sahabatku, sekarang ini jantan orinya tidak ada lagi selir yang untuk bisa mendampingi, karena yang sebagian mengeram, sebagian lagi sudah bawa anak. Begitu sahabatku. Kemungkinan minggu-minggu ini mudah-mudahan ada yang keluar dari semak-semak sana, karena sudah beberapa hari juga tidak muncul karena posisi mengeram sahabatku ya. Mudah-mudahan anaknya bisa selamat. Dan Aden Aji membuat postingan ini sahabatku, yaitu bercerita tentang ori ini sahabatku. Yang betina ini sudah 8 bulan sahabatku. Belum ada tanda-tanda bisa memberikan keturunan baru. Sudah 8 bulan, malah yang satu ekor itu stres sahabatku. Karena sakit. Kemudian Aden Aji obati, Aden Aji pegang. Nah disitulah menambah stres sahabatku. Karena ayam hutan tidak seperti ayam yang lainnya, dia liar sahabatku. Dia kalau sakit itu susah pengobatannya, kecuali dia suka makan. Ini kan kalau sakit dia kan selera makannya nggak ada, jadi terpaksa harus Aden Aji suapi. Kemudian kalau dipegang dia akan bertambah stres. Jadi nanti ada punya penyakit dua. Yang satu penyakit stres, kemudian yang kedua sakit yang seperti kemarin itu, akibat dari pancaroba, flu, pilek, batuk, dan segala macam jenis lainnya penyakit yang menyerangnya. Itu sahabatku. Tapi nggak apa-apa, mudah-mudahan musim pancaroba segera berhenti dan berganti dengan alam atau musim yang tenang, cuaca yang bagus, sehingga dia bisa kembali normal. Oke sahabat pecinta ayam hutan, untuk saat ini semoga bisa terhibur tentang cerita Aden Aji mengenai tentang ayam hutan merah Sumatera. Next.